certe cara esperantisto mia esperanta nomo estas Izicio kaj mi laboras por la urbo de Filadelfia, la registaro de Filadelfia kaj la plej granda parto de kio mi faras ĉi tia en la urbo estas konekti homojn kune por kunigi. Antaŭnelonge mi implikiĝis kun homoj de Kongo, de Koreio, kaj de Rusio. Kaj la organizoj ke helpi ilin kaj instrui kaj instruas la anglan al ili. Kaj mi troviĝas kaj ke ĉi tie en la urbo ekzistas multajn homojn. Ekzistas granda bezono por la anglan, por instrui la anglan. Do mi ekkomencis pensi: ĉu ekzistas, ĉu estas vojo, maniero por instrui, lerni kaj Esperanton kaj la anglan? Eble oni povas uzi seĝojn, tablojn kaj havi homojn kaj konversacion por helpi kaj por instrui kaj Esperanton kaj la anglan. Kaj mi havos la ŝancon por diskuti kaj prezenti la ideon la sekvan mardon. Do, ĉi tie mi havas tri demandojn por vi hodiaŭ. Kaj mi skribis ilin. La unua: ĉu vi havas ideojn por ludi, por ludoj, aŭ procezoj, por lerni kaj Esperanton kaj la anglan? Kiuj esperantistoj loĝas ĉi tie en la urbo de Filadelfio aŭ en la najbaro? Kaj ĉu vi ŝatus veni?